Polísia Nasionál Timor-Leste Munisípiu Dili deklara katak autór kontra sinais tránzitu ne'ebé rezulta asidente no hamate ferik ida iha fulan ida liubá prontu atu tama tribunál. Bobi ne'ebé kondús kareta Ford Ranger metan ida xoke bis Vitória iha área Audian no Bemori, Dili. Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Asistente Euclides Belo hateten, prosesu ba kazu Bobi rejistu ona iha parte investigasaun Komandu Munisípiu Dili, no auto notísia kona-ba vítima ne'ebé mate hato'o ona ba Ministériu Públiku. Tuir Euclides, bainhira de'it Ministériu Públiku bolu Bobi, nia prontu koopera ho justisa, tanba ne'e nia sei la halai sees husi prosesu legál. Ninia prosesu rejistu tiha ne'e, Bobi mós mai ona, submete tiha ona ba parte investigasaun nian. Agora, auto notísia kona-ba iha asidente ne'ebé rezulta mate ne'e mós ita haruka ba ona Ministériu Públiku. I Ministériu Públiku hein bolu, nia prontu ba, tanba Bobi mós mai asesór tiha ona ha'u, mai seksaun investigasaun mós mai tiha ona. Nia prontu, kuandu bolu, nia prontu ba. Portantu, nia la halai sees, nia submete nafatin prosesu, hein xamada husi tribunál, nia oráriu sá loron, sá data, sá oras, maka ba submete ba primeiru interlokutór, nia prontu ba kumprimenta nafatin nia regras ne'ebé mak iha. Iha asidente tráfegu ne'e, Brígida Moreira, idade tinan 50, lakon nia vida, hafoin evakua ba Hospital Nasionál Guido Valadares. No pasajeiru haat seluk hetan kanek todan. Napoleão Xavier, Joanico Pinto, GMN.